Mungkin Bapak yang nanti akan menjelaskan apa sih mesin penjajah plastik ini, untuk apakah, apakah bisa menjadi istilah kata amal usaha untuk panti asuhan kita ini ke depannya. Mudah-mudahan nanti kita dibukakan wawasannya dengan adanya mesin penjajah plastik ini. Ini kalau jadi mungkin harganya mahal nih Pak, jutaan Pak ya, jutaan. Memang Bapak ini membantu panti tidak dalam bentuk uang, tapi dalam bentuk peralatan. Mudah-mudahan dengan peralatan ini bisa menjadi uang untuk operasional panti kita. Berlawan arah dan mengembalikan yang macet tadi. Lalu buka pintu masuk botol plastik. Ini tempat botol plastik dimasukkan untuk dicacah. Masukkan botol plastik bisa yang 200 ml sama yang buah besar itu juga bisa masuk. Ini kalau botol plastik ini dikumpul dijual ke botol ini harganya sekitar 4.000 sampai 4.500. Buat mesin ini dicacah di pokok. Tapi di Medan ini sama ada lagi. Kita kota tiga terbesar kita. Memang aktivitas dinamo biasanya itu maksimalnya 8 jam. 8 jam ya. Kalau bisa begitu 8 jam istirahat dulu. Iya, 8 jam istirahat. Berterima kasih pada Bapak perwakilan dari Fakultas Teknik Universitas Muhammadiyah Sumatera Utara beserta mahasiswa. Pada kami hanya Allah lah yang bisa memberi balasan kepada Bapak-Bapak dan kami